Ҫӗнӗ Шупашкар хули 59-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Уяв тӗрлӗ лапамра иртрӗ. Тӗкӗрҫ лаҫҫинче спорт лапамӗ уҫӑлчӗ. Халӑх ӑстисен куравне, ирхи зарядкӑна, пултарулӑх бульварне те халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Каҫхине вара пурте тӗп стадионта пуҫтарӑнчӗҫ. Саламлакансем Чӑваш Республикинчи чи ҫамрӑк хула ҫулран ҫул тӗрлӗ енлӗн аталанса ӳссе пынине палӑртрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ каҫа Чӑваш Енӗн ҫӑлтӑрӗсемпе пӗрле Ҫӗнӗ Шупашкар хулин пултарулӑх ушкӑнӗсем илемлетрӗҫ. Уяв илемлӗ салютпа тата уҫӑ пӗлӗт айӗнчи ташӑ каҫӗпе вӗҫленчӗ.